squishy slow gini nih. OMG so slow. OMG so slow banget kan. Ini kalian lihat. OMG, ini tuh enak banget ya buat dipencet-pencet. Guys, ini enak banget beneran. Oke, sekali lagi 1, 2, 3. Ini enak banget, jingli-jingli manja gitu loh. Nih, kalau misalnya kalian bikin slime kayak aku, tapi ada permasalahan, soalnya aku juga pernah gagal bikin slime kayak gini, kayak masih lengket. Kalian banyakin aja, taruh di freezer lama 3 jam, 5 jam, bahkan jadi nanti juga bakalan jadi. Nih, cara mainin yang enak itu tuh kayak gini nih. Nih, kalian kayak gumpel-gumpelin kayak nasi. Ini tuh kegumpal nih, baru enak begini, di squeeze, dipencet-pencet, dimainin. OMG, ini enak banget. Oke guys, cukup sampai di sini. Kalian jangan lupa komentar buat slime apa lagi yang aku bikin. Oke, bye bye. Sampai ketemu di video selanjutnya. Oke, bye bye.